jamba yang barara di salamnya sair yang salam nanjo sambah sambah da pulang kapal kayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sungguh gadang lumbungnya padi tampak dari tengah kutu. Sungguh gadangnya hati kami mencari rombongan marah pulai jo anak daru nan Allah itu. Kalau buah kuntiangnya di hulu di bawah giliran taji. Asamule satu dahulu tiga limbago nan tajadi. Pertama sambah menyambah, kedua siriah nan jo pinang, ketiga baso nan jo basi. Ada carano lan katanga berisi siriah salangkoknya. Siriah sahalai minta dicabiak, pinang saule minta digatok, sadang dicapo minta dipalik. Iya tinggi batang anjalai, tampak nan dari tengah koto. Iya banyak siriah di balai, sadu itu dalam caranya. Putih kapeh dapet dilihat, putih hati bak keadaan. Sekian sambah dari kami, salam sambah disudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.